Is mise Ruairidh MacIlleathain agus tha mi an sàs gu mòr ann an obair a thaobh ionnsachadh na Gàidhlig 's a' frithealadh luchd-ionnsachaidh ann an diofar dhòighean. Agus feumaidh mi ràdh gu bheil an fhèis seo, Ceòlas, a' còrdadh rium gu mòr, oir tha measgachadh math ann de dhaoine a tha fileanta bho thùs, no daoine a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig aig diofar ìrean, daoine a tha dìreach aig toiseach tòiseachaidh, agus mar sin, 's e rud gu math fallain a th' ann, na diofar sheòrsaichean de dhaoine sin a bhith am measg a chèile. Tha mi air a bhith a' dèanamh dannsa-ceum, 's dòcha gun dèan mi dannsa air choreigin eile cuideachd, agus seinn a bharrachd air sin, agus tha an dannsa-ceum gu math làidir à Ceap Breatainn, an tè a tha air a bhith a' teagasg anns a' chlas agam, thog i ann an Ceap Breatainn an toiseach, 's tha i a-nis ann an Alba, 's tha Gàidhlig bhrèagha aice, ach tha sin uabhasach inntinneach gu na ceanglaichean a th' ann an Ceòlas eadar an dà dhùthaich mar gum biodh, Ghàidhealach, Ceap Breatainn agus Uibhist a Deas, agus tha sin gu math cruthachail an dòigh sa bheil e ag obair. Tha Cathy Ann NicPhì a' teagasg anns a' chlas agamsa agus 's fìor thoil leam an guth aice, tha CDs agam aig an taigh agus tha e uabhasach math a bhith còmhla rithe, ag èisteachd rithe a' seinn agus a bhith ag ionnsachadh rud no dhà bhuaipe. Mholainn an fhèis seo gu mòr do dhaoine aig a bheil ùidh ann a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig, gu h-àraidh an fheadhainn a tha ag iarraidh a bhith fileanta. Oir ann an dà dhòigh, thig iad gu fèis far a bheil a' Ghàidhlig ann am follais, agus tha sin glè mhath, is gheibh iad brosnachadh an seo, tha clasaichean a' dol, tha a h-uile duine a' dèanamh Gàidhlig gu ìre air choreigin. A bharrachd air sin, tha e stèidhichte, suidhichte ann an Uibhist a Deas, agus chan eil 's dòcha àite nas Gàidhealaiche ann an Alba an-diugh na seo. Tha daoine gu math deònach an cànan a bhruidhinn anns a' choimhearsnachd, anns na bùthan, anns na taighean-seinnse, aig na cèilidhean, agus tha deagh chothrom aig luchd-ionnsachaidh an cànan, beagan no mòran a dh'ionnsaich iad, a chur gu feum anns a' choimhearsnachd.